Таатта улууһун киинигэр 66 квартиралаах саҥа олорор дьиэни үлэҕэ киллэрдилэр. Улууска бастакы биэс мэндиэмэннээх баараҕай тутуу хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа сүнньүнэн дьэндэйбит. Олохтоохторго күлүүстэри туттарар дьоро түгэҥҥэ биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит сырыттылар. Күн сарсыҥҥыттан көһөн саҕалыыр санаалаах Слепцовтар бу сырдык, сылаас квартира хаһаайыттара буолбуттарыттан кэмэ суох үөрэллэр. Уута-хаара бэлэмэ, турар сирэ табыгастааҕа, киир да олор диэх айылаах тып-тап курдуга барыта сөбүлэтэр. Бу дьиэбит билигин бу көһүөхтээх дьиэбититтэн чуть кыра размера, а так зато үчүгэйэ диэн балконнаахпыт, благоустройстволаахпыт. Анараа эргэ дьиэбитигэр буллаҕына благоустройство игин суох этэ. Этэ уу хаарбыт барыта бэйэбититтэн мууспут маспыт диэбиккэ дылы. Онтукайа биһигини атахтыыр этэ. Онно билигин бу хаҥа дьиэҕэ киирэммит, бу благоустроенный дьиэҕэ киирэммит дьэ дьоллонон сылдьабыт. Бу икки подъезтаах 3200 квадратный метр иэннээх дьиэни Экострой тэрилтэ 2019 сылтан тутан саҕалаабыт. Экостройдар бу күннэргэ Амма улууһугар эмиэ бэйэлэрэ дьэндэппит дьиэлэрин арыйар үөрүүнү үллэстибиттэр. Билигин Чөркөөххө культура киинин тутуутугар ылсыбыттар. Аҕа киллэрбит биэс саастаах Таатта улууһугар бастакы дьиэбит сылаас, сырдык, ыраас булар онтон бу киирэр дьон олохтоохтор барыларын эҕэрдэлиибин оттон онно иһин биир манан гарантиялаах буолабыт так качествобыт баас үчүгэй буола биһиэнэ. Түөрт оҕолоох Үчүгэйэптэр дьиэ кэргэн 73 квадратнай метр иэннээх үс хостоох квартираҕа тиксибиттэр. Дьиэ кэҥэһэ, балкона улахана, убуорунайа тус-туһунан баара, бэл бойлера кытта көрүллүбүтэ хаһаайыттары ордук үөрдэр. Тутуу харахпыт далыгар ааста эрээри син биир соһуччу, наһаа үөрүүлээх диэн ыаллар санааларын үллэстэллэр. Соһуччу баайы бу аҕыйах хонуктааҕыта биллибит. Аха. Уонна бу урукку дьиэбитинээҕэр туга квадратный метрэтэ улахан. Аха, эмиэ үс хостоох. Таһаҕа дьылга онурик бэлэх курдук буола булла. Үөрүүбүт онурик. Үчүгэй өрдөөх баҕа дии. Анара диэбит арый тымныы оҕус этэ. Эргэ оҕус буолаа. Эргэ дьиэ иэһин-күүһүн төлөөн докумуон оҥотторон олохтоохторго көһөргө уонча хонук бэрилиннэ. Онон бу күннэртэн саҥа дьиэҕэ олох күөстүү оргуйуоҕа. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.